Hello! Hallo Lira, do bass du jo schonn. Ah hei, an haut hunn ech gestreamt, mee hu gemierkt war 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 net déck wéineg Zuschauer. Wënscht ech hätt iwwerhaapt mol Zuschauer. Oh. Hallo awer. Du Jo gëschter hat ech armen gëschter hunn ech och gestreamt an do hat ech och keng Zuschauer. Ech hat Ja, gëschter war awer och, gëschter war awer och e schäiss Dag. Ja. Ja, gëschter war Halloween. Ja, gëschter haten d'Leit alleguerten eppes Besseres ze dinn, wéi eis Toperten nozekucken. Ja, den Tim an de Robin awer anscheinend net, well déi hunn geklickt. Ass och komesch, ne? Fiert den, fiert de Robin extra dohinner an da kucken se dee beim Streamen un. Ah, den, den Tim wunnt jo net alleng, hien huet jo nach aner Kollegen do wunnen. Ja mee grad dann. Wisou dann net? Kann mir dach nokucken wann mer wëllen. Jo natierlech, jo natierlech. Sollen. Sief der gegönnt. Ech hunn och dunn dowéinst gëschter och mol eng Kéier op Däitsch gestreamt. Oh, an huet eppes bruet? Nee. Oh wow, fir de Slash seng Ticket personaliséiert, lecko mio. Äh, ech hunn ah, ech, ee gudde Clip vu mir ass nach, wou ech wou ech eng Dier opgemaach opmaach einfach ee vun den Zombien an hunn. Ech war d'Dier erëm zou an drécken einfach mol Pause. Muss eng Kéier ferm duerchootmen. Ja, du maach ech d'Dier erëm op, du ass se fort. Kanns meng Clips jo kucken, déi sinn super. Dat häss du wuel gär. Kuck mol, huet nach keen, hunn ech keng Views op deene Clips. Dat häss du wuel gär. 200 Ocken, lecko mio ey. Uff, Slash? Jo, 3 Ticketen. Ah, okay. 3 Ticketen, 200 Euro? Dat sinn knapp 70 Euro den Ticket. Manner, eppes an déi 60. Maja, knapps 70 Euro, ja. 63 Euro wäerten dat sinn. Äh, 67. 67 Euro! Ey, déi Clips sinn net gespäichert. Wou huet hie mer da Clips geschéckt? Hien huet mer dach Clips op Dénge geschéckt. Discord geschéckt. So, maache mer hei nach dat do fäerdeg an da gi mer an an Dings eran. Dings Bums hier. Äh, Dings äh, Bums. Dach, Clips, Twitch.tv. Sinn déi Clips dann hin? Ja, missten awer bei dir bei de Clips gespäichert ginn. Da sind wie, se, also bei mir ginn se mo op jeden Fall gruppéiert, ob ech se erstallt hunn oder, oder ob en äh, aneren se erstallt huet. Eine Clips gefunden. Lusch. Naja. Gut, dann net. Wäert ech déi jo elo gemailt kréien. Richtig gutes Zeug. Wat spillt der den Owend? Ma den Owend spille mer nach de Final, soulaang d'Beta nach do Ja, ass. bis den fënneften, dat heescht bis e Sonnden ass se nach op. Jo, nach profitéiere soulaang en do ass. An dono. Ah, déi Tickete kréien ech geschéckt? Dono wann ech erëm alleng sinn, da wiesselen ech villäit zeréck op en aneren Channel an do spillen ech dann Valorant. Oh, okay, wat ass dat da gutt? Wisou kréien ech déi Ticketen da lo geschéckt? Wéi per Post geschéckt? Jo. Mann ey. Ech wëll déi einfach a menger Wallet hunn. Ech muss mol kucken wou en. Wou meng Deichkind-Tickete sinn. Huet dat déi op dat ech déi op mäi Yahoo Account geschéckt? Nee, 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 ech hat den aneren Handy schonn. Also meng si an der Wallet. Ja, ech kéint déi am Fong och vun der Mail an d'Wallet, well déi Wallet wäert jo funktionéieren. Dat sees du sou. Atelier. Dat ass e Problem, wann déi. Ja, well dann hues de deier Tickete kaf. An ech hunn keen Accès op Yahoo. Da keefs de deier Geschir an geet näischt. An de Lëtzebuerger kann Billercher liesen. Wieso weess ech grad net wéi een hei en Add mécht? Please download your tickets here. Wéi mécht een hei? Ah, So, also ech gi lo an d'Spill, ha. Ob ech se lo am Wallet hunn oder. Oh mäi Gott, hunn déi wierklech, déi hu wierklech en Halloween-Skin erausbruet. Oh my God. Oh my God! Oh my God! A wann der gutt ass, den Halloween-Skin. Ah, déi si schon, déi si schon nice. Ja, Oh, ass den do bis lo all geschenkt? jetzt. Oh, den do ass geschenkt. Oh, den, oh, den, den nehm ich doch. Den nehm ich doch. Ja, mir mussen nach Party Eminems. Party Eminem. Süßes Skelett kriegst du och geschenkt. Do your fucking job till the end. Sprich awer vielleicht awer Musik. Oh, an den Halloween Cup kriegst du och geschenkt. Wann ech Valorant spille muss d'Musek souwisou aus. Valorant Schmelorant soen ech ëmmer. Ah, Valorant spills net mat Musek. Party Animals? Jo, dat ass Party Animals héieren. Ech hat mat kaf an nach net gespillt. Wat seet dat iwwer mech? Ech hu mer nach net kaaft an och nach net gespillt. Genau. Ich fand's nicht lustig und hab auch nicht gelacht. Äh, de Leuchtknochen. Ah, kostenlos. Leuchtknochen awer net, oder? Nee, nee. Mee ech hunn a puer Punkten. Ey, lo maache mer mol fir d'éischt eng Dings hei. Fir d'éischt maache mer lo mol eng The Finals. An dann ausserdeems huet de Case Party Animals nach guer net kaf. Gutt, dat wär zwar schnell gemat. Muss dem Case eng Donation do loossen. Sou, ech huelen den Leuchtknochen huelen ech och. Sou, ech maache lo hei süßes Skelett. Ah, du bass awer och. Komm, ech wiessele mäi Skin och. War dat nach méi. Awer hei mat engem Dings, Bums. Ja, süßes Skelett hunn ech och. Ech huelen awer de Leucht. Am Fong, Am Fong ass den Leuchtknochen genau dat selwecht, just gréng. Selwecht grün. Mann für ein, zwei Stunden. Wieder lacht. Ach, dat ass jo putzeg. Ich bin Ausländer. Ja, boah, mon chéri. Ja, boah. So, äh. Take a chance on me. Ja. Mhm, Mir stimmt kënnen. wirklich. Kënne mer? Okay. Ja, mir kënnen. Tina, spills gär mat? Okay. Oh, kuck den Här huet en sech kaf. Ja, ech hat jo nach Punkten. Ech hu meng net direkt all Oh, kuck den ausginn. Här huet se sech kaf. Ja. Nee, ech hat loossen awer de Case u menger Waff hänken. Wat soll de Case dann och schonn anescht drun hänken hunn? Oh, wéi cool! Mat, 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 mat der Jack-o'-Lantern um, um Kapp. Ja, ja, schéi, hä? Ja. Ech fannen d'Skins lo schon Bombe. Hei. Ja. Also Ja, hei Skins passt- si schon décke Pluspunkt. Ja, hei passen d'Skins och besser hin wéi bei, äh, bei engem COD. Op engem COD passe scho Skins hin, awer net déi Skins déi si man. Nee, ech wëll net als Orang-Utan ronderëm lafen. Mike, du hues jo definitiv Geld kritt, gell, vun deenen 3? Jo. Definitiv nein. Ech frag bloß. Ech hunn se och schonn direkt transferéiert, fir dass se net nach iergendwelch Uspréch kënnen erhiewen. Direkt op de Konto transferéiert. Die sind weg. Direkt auf den Schweizer Bankkonto. Vun, äh, vun eBay. Dat heescht, Juni ass eppes op eBay verkaaft hat. Nee, op Facebook, Deng Bicher. Ah, Facebook. Meine Bücher. Awer op Facebook muss du oppassen, wann s du eppes verkeefs. Ah, dat heescht, ka sinn, dass du et. Dass déi si et siche kommen an sech d'Suen einfach zeréck huelen, oder wéi? Ah, dat ass esou. Nee, ech hunn et verschéckt. Also ech hunn Ah, ja, okay, ja. Ech trauen deenen äh, PayPal-Geschichten do mat Facebook kannst du net. Ah, ech hunn een ähm, een TikTok-Channel, wou se dauernd sou Chatverlaf äh, weisen. Vun äh, eBay-Chatverlaf. Ja, du hast da deelweis, du hast, sind da deelweis Sachen dabei, da hast du mega. Gehst du sicher? De Robin hat mer äh, eng Foto geschéckt vu sengem PC. Hien huet eng kleng Int, déi do ronderëm leeft. Hien huet en LCD-Bildschirm do, also am Déngen. Okay. Ja, schon Oh, mir cool. sinn déi Ultra Rares. Gesäis wat ech do um Réck hänken hunn? Nee. Oh, oh, e klengen Hond! Ach so, ja, okay, mir hunn jo aner Nimm hei. Ech mengen, hien ass gutt, eise Mate. Deen huet schon zimlech krasst Movement. Holy Macaroni! Boah, dat ass zimlech low. Äh, Dir huet domat gerechent, dass mer de Wee fräi sprengen. Boah, do ass nach een. Yes, mir hunn een. Oh nee, et ass down, eisen Mate. Häerz ass erofgefall. Hat hien d'Suen? Nee, nee. Ah, okay. Dat ass hei am Cash Out. Starting with a cannonball, the big splash have started our first cash out. Cash Out ass erëm am Lift. Respawn alert, the high notes are back in Pass op, pass action. op, klein eng Granat an. Oh oh, Zap. Powerhouses have kicked off a cash out. Oh Mann. Holy Macaroni. Oh, den huet se an de Réck geschoss. Oh mein Gott, den do war sou low. Ah, du warst das. Too bad, because winning is the true collector's item here. You took the words right out of my mouth. A team wipe might be in the cards if the High Note's only standing Oh, member do sti isn't mer. careful. Ja, déi Figure gesi leider all d'selwecht aus. Hallo? Einfach hallo. Proceed there. Ja, hallo erstmal. Sprengen eis duerch, dat ass okay. What the fuck, wéi séier huet dee mech da gehit? Uewen um Daach, pass op. Pass op, Een down, oh Gott, ja. Ah, fuck. Ja, war een down vun hinnen. Wieso kannst du da bei B? Mä ech weess net, der war do an. Hä? Mir sinn dach alleguer zesummen bei A gelaf. Ah nee, hien ass bei B, net ech. Ach sou, du bass gestuerwen, okay. Da wäert sech dat och gefroen, firwat mär dann all bei A waren. Ja, well dat méi no war. Äh, war méi logesch, nee? Ja, ech weess net. Ey, weess de net, mir sinn dach direkt bei A gespawnt, wéi mir kannte, mir konnte jo genauso gutt dee Cash-Out huelen. Ja, dat ass richteg. Ass dach schäisegal. Oh nee, elo hat meng Kamera se am Lift gefaang. Au. Si zerwéiert nach an sei And the powerhouses just got richer. Moving to vault 3, right here. An early predictor of chaos in the arena as we have a new vault. Ah, okay. Ah, hanner eis, hanner eis, fuck, fuck, fuck. Ma, net op mech schéissen! Notes are finding the right pitch. They're opening vault 4. Using pyro grenade. Och Mann. Au. Ah, putain, Mann. Den do ass esou low. Yes. Yes. I can't wait for what comes next. War déi? Nee. An da war mo puer gekillt. Yes. Oh, iwwerall. Do ass nach een. Oh, has been disconnected, has been kicked. Ween? Äh, e Géigner. Advance there. Squad assemble. And now the big splash's last Wohin? contestant is trying to avoid Schon markéiert. elimination. Oh, es sind auch so scheiß Dingen durch do, so scheiß Geschütz. The big splash have a cash out in the works. Okay, so weit geht das Geschütz net. Okay. Boah, ze hunn alles, ze hunn alles zougemaach hei. Someone is going to be singing the blues as the high notes smell the cash out. Ah ja, alles. Here's the barricade. Here's the barricade. Ah, da kann da so gutt. The excitement never stops in the finals, and we've got a new event just around the corner. Da e Geschütz nach do stoen. We're about to get up close and personal with some cosmic debris. Wuff. In a flood of action, the big splash. Also, oh, hei bei mir. Aggressive and impressive. Oh, so Wichser mat Schwert. Oh, dat allermannst. Ah, déi kann sech och onsichtbar maachen. Ja, wann se déi Fähigkeet hunn, also wann se déi ausgerüst hunn, da kënnen se dat. Nee, da kënnen, ja, da kënnen se keen Grappling Hook Needs méi to power benotzen. through and avoid a team wipe. Äh, iergendeen kéint mech awer och äh, res. Ja, ech war elo e bëssen hei, e bëssen, dat ass e bëssen mam Meteorschauer e bëssen äh, onangenehm. Contestants continue to play high stakes dodgeball. Oh, ja, dat hunn ech elo dovun. Dat hunn ech elo Ah, deen dovun. domme Wichser ëmmer Du mat sees deenen. awer och net, dass dat do ass, hä? Ech wousst dat jo net, ech gesinn näischt. Wéi, du gesäis näischt? Ma ech Gott sei kucken Dank, dir guck just mal. no, wéi s du do leefs. Gott sei Dank hu mer de To the Cash-Out ultra kritt. rares, they bagged a Ja, cash domadder out. si mer elo Zweeten. Oh look, a new vault Dat is ass ready doch to be net ze opened. gleewen, Mann. The high notes have recovered as we speak. Oh, geet dach. Alas, the powerhouses have been wiped out. Payday for the big splash. Cash out complete. There's a new vault to fight for in the Schön. arena. Du bass de Famous Soldier. Ech war elo net sécher, wie ween ass. Tresor 6? Jo. Ja. Secure that vault. Deploy the jump pad. Oh! Uh, the powerhouses are busy tapping into a vault. Our contestants need to hurry up. One minute left. Uewen da ass een. A crucial moment Ah, for the fuck. ultra rares. One mistake by the Kolleg- last Kolleg member and they'll get wiped. We still have 30 seconds remaining. Move Cash out, set in motion by the high notes. It's overtime. One final opportunity for our teams to climb the leaderboard. Alter, wéi knapp dat duergeet, fir hei eropzesprangen. Äh, bei de Cash-Out, jo. Oh, hat New gesot. position. This might burn. Oh, Ah, dat ass erëm de Lift. Ah, okay. Ja. Oh, ey. Ganz ehrlich, was ass dat do? Pass op, ech sprengen. Ja, gesinn. Oh, so. Our contestants have just 30 seconds left to impress our sponsors. Oh, zwou. Oh nee! Wir mussen ran, wir mussen ran, wir mussen ran! Ah, dat geet net méi duer. Ah, mir sinn raus. Scheiße, Mann. Flying finish to the round from our winners, the big splash. They'll be the ones to watch in the next match. Okay, nächste Runde. Mee free dech, du kënns duerno bei eis an da kriss du eppes Guddes z'iessen. Dat ass, huet jo awer näischt méi mat der Aarbecht ze dinn. Mee jo, ech free mech awer. Wat mëss de? Knortschien? Knortschien. Scho, sinn deng selwer gemat oder? Mengs de ech giff Gnocchie selwer man? Dat ass net sou schwéier. Nee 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 looss mol. Nee den Eiko huet dat gemat an seng waren zesummegefall. Den Eiko huet dat gemaach? Wéini hat hien dann Gnocchi selwer gemaach? Mee wou dir wou viru Formel 1 kucke war. Do war ech mam Anne beim oder d'Anne an ech mir ware beim Eiko. Wou dir zwee? Ah, ech mengen dat war an der an der Vakanz, nee? Nee, ech mengen hien hat eis net gefrot. Ach so. Jo, ass net schlëmm. Mee ech mengen d'Talia war do nach net ganz al. Dat war deen. Nee, dat war de Stewart, Tina. Naja, es sot dat. Ah, Talia! Na, wat de Stewart? Oh Mann. E bëssen am Bësch, ja. Ja, Merci. Oh, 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 oh. Haut hunn ech gemierkt, ech brauch mir eng haart Matratz. Ma ech ginn muer mam Papp an den an den an den an de Martin zieren. Ja. Ja, Problem ass bei mir, ech hunn e rise Bett. Dat heescht, entweder brauch ech zwou Matratzen Also, nee, oder eng grouss, ne? Ja. Waars du net eng Kéier fir Matratze kucken, wou s du geplënnert bass? Dach, mee dunn sinn zu genau fir aner Saachen drop gaang an ech hu geduet hunn, ah déi Matratz déi ass nach ok. Soll ech der hei, hei, soll ech mol beim Martin kucken, wat eng Matratz kascht? Tina, Matratze sinn iwwerall schwéngslech deier. Ja, wann s eng gutt wëlls, ja. Wéi? Wann s eng gutt wëlls, ja. Wann een eng fir mäi Gesiicht wëll hunn. Kaltschaummatratzen. Ja, dat ass scho mol net sou, oder? Ass dat gutt? Ech weess et net. Also eng Federkern bezills de scho mol mega vill. Nighttime in the arena brings reduced visibility, but I'm sure our contestants will light up the place. Ah, Kaltschaum, okay. Contestants may need to reach for the sky to find cash out stations, all while staying nimble enough to chase other objectives. Well, Matratze sinn deier. We call it up, down, left. Wéi grouss Präis? Wéi? Vogue's getting Wéi ready grouss to Präis pile hutt into Dir dann? Äh. 104. Zwee op zwee, mengen ech. Putain, Ass du Mann. en Zweemeter Bett? Ja, ech hunn en Zweemeter Bett. Elimination is really sending a message. Wow. This match is on. Ja, ech Kann dat da weess. sinn, dass déi eis elo hei esou wechsnacke kommen? Wat ass dat doten dann? Ja, ech hunn deen ee kritt ouni Problem, awer. H3 brauchs du. Wéivill Damage hunn déi da gemaach? Du brauchs H3 mengen ech. Keng Ahnung. Ass egal, déi sinn op alle Fall schwéngzeg deier. Ja, zwou Matratzen ass bei 500 Euro. Ja, an ech wéilt awer éischter nach eng Matratz, dat ass scho méi praktesch. Ja, dat stëmmt. Well da hues de ëmmer deen, deen, de Gap do dertëscht. Dat ass wohl wahr. Mee déi hu keng fir sou grouss. Ja, ech hunn nu mol leider e rise Bett. 90 mol 90 Zentimeter op 700 Oh nee! Ah, dat do ass eng mega schäiss Plaz fir. Ah, schon mol äh, Gëft, wat ech do drop verspreet hat, huet huet mol seng Wierkung entfaltet. Hei, 2 op 2. 395 Euro. Putain, Mann, wat huet dat en Aim? Ja, 395 Euro. Deen uewen um Déngen do steet, jo. Ech hunn een do op Instagram wou bei Emma mat Ah, ech war dee leschten. Ja. Ech hat kuerz virun dir gestuerwen. Ech hunn een op Instagram wou bei Emma Matratzen wéi vill Prozent do, also Dat Matratzegespréich mécht mech hei grad bëssen nervös. Entschëlleg, ech siche fir den Tom grad eng Matratz. Nina, ech kann och selwer. Ass léif, awer ech kann och selwer. Nee, nee, ech maachen. Ech muten dech geschwënn. Kuck net esou entsat. Ech hat och bei Plumart gekuckt. New position. Group up. Oh, egal. War deier. Ja, souguer Ikea-Matratzen sinn deier. Ah. Dat ass elo de Moment. Oh, mat hire fucking, mat hire fucking Nokampfwaffen! Da bass de sou grouss, da stiecht et awer Messer op dech an, du gesäis se emol net. Ech hu mech gefrot, bréng ech elo Damage? Da steet se hannert der mat dat Standgebléis a stécht der d'Messer an d'Panz. Egal wat. Also déi Nokampfwaffen, dat ass dat allermannst hei. Ah, déi muss een wierklech nerfen. Dat ass. Vun allem héiers de se net. Dat ass da lo markéiert. Mä déi komme lo wahrscheinlech op Cash Out C. Destruction and mayhem characterize the first half of this match. I can't wait for what comes next. Ja, ech, ech reege mech gären op. Oh, putain, Mann. Ass awer och dat allerlescht. Se hunn awer och en Aim, Mann. Deen ass wierklech fir ze katzen. Deploying jump pad. Ech fäerten, mir sinn einfach ze al. Wat si mir? Ze al. Ech mengen, mir mussen de Brëll schonn unleeën, fir ze spillen. Nee, mir sinn halt einfach ze schlecht. Dat ass, wann s de 3, 3 Partië spills an déi aner, déi hu näischt aneschters ze dinn, wéi 24, 7 déi Beta hei ze zocken. Ach so. Also Leit wäerten och vill dobäi sinn tatsächlech. Also. Ja, natierlech. Alles Hartz-IV-Empfänger hei. Ganzen Dag näischt aneschters maachen. Ech gese du gesäis, mir reegen eis allen zwee gären op. Ech weess net, ob et alles Hartz-IV-Empfänger sinn, awer. Ah putain, du Hurensohn, Stéck Schäissdreck, du Pullaarsch Wichser do. Alter! Steet zwar do, steet zwar do op deem anere seng Läich do ze campen, ma féck dech dach an d'Aarschlach, du dreckeg Louder do. Jo, dat ass richteg, gehéiert, gehéiert dozou. Ass dat eng ruppeg Sau, gell? Ech wënschen der Herpes un de Vull. Also kaum ze gleewen, awer dat Spill wou ech mech bis elo am meeschten driwwer opgereegt hunn, dat war dat war Risiko. Dat war dat war Rage Quit. Dat war awer och richteg assi, wat hunn ech do d'Diere geknuppt. Mir mussen awer kann een awer erëm spillen. Lira schreift mir hei so emol. Ja, das ist ja awer so. Se Leit och net vergönnt einfach mol fir näischt Suen Ah, da kënnt dat Standgebléis. Mat sengem domme Kichemesser do, gell? Mat sengem Grompereschielmesser do. Ass dat ass wierklech dat allermannst Messer, gell? Ech hunn den Hummer scho scheisse fonnt, awer den Hupp, äh, d'Messer ass jo dat allerlescht. Dat do gëtt net eis Ronn. Nee, nee. Do gëtt net eis Ronn. Team Wipe, Team. Mir leeën es awer och ëmmer nach dee selwechten un, hunn ech d'Gefill. Jo, mee et si jo och, also esou vill Teams si jo hei net ënnerwee. Ja, mir kéinten awer och zwee anerer nach stoussen. Nee, dat do kënnen jo onméiglech déi selwecht sinn. Do maan ech och e Kill. Dee kritt mech mat der fucking Pistoul. Wisou ass déi fucking Pistoul da sou gutt? Ah, déi ass awer och hefteg. Wat ass dat hei da mat deem. Nee, lo sinn ech erofgefall! Ah, ich hasse euch, ihr Husos. Oh, eisen Mate ass fort. Dreck. Lo ass de Safe natierlech erofgefall. Lo ass en erofgefall. Si maachen dat och gutt mat hiren mat hire Schaumdénger da. Nee, si sinn Aarschlächer, se kënne guer näischt. Mir sinn och just nach zu zwee. Jo, ech hat och elo een Ament, géing ech nach soen, kuck, et ass jo nach en Tresor iwwreg. Mir hätte jo eigentlech och kéinte bei dee goen. Mir sinn dat ass och just nach eng hallef Minutt. Deen do hunn ech awer béis gehitt. Nee! Oh mäi Gott, dat war. Merci dofir. Oh, lo fick dech mat dengem. Ech hunn dech gerächt. Oh, wieso hunn ech geblennt? 4 Sekonnen nach. Dat ass och cool, dat een d'Läich, also dat een déi Trophäe ka mathuelen an dann dat dat een deen aneren dann zwëscht anescht ka retzen. Dat ass jo am Fong. Eigentlech eng gutt Saach. Dat hu mer eigentlech nach guer net esou weider Nee, nee. genotzt. Mee ech mengen den Tresor kanns de och einfach enzwousch anescht hindroen, nee? Obwuel, déi wäert Weess zwar. ech nicht. Ah nee, en war virdrun einfach erofgefall vun der Plattform, sou war et. Du kriss och gratis Géigestänn mat mat de Leveln, dat ass jo cool. Gratis Géigestänn, e Begrëff dee Blizzard net kennt. Et sinn zwar elo net mega, et ass eng Jackett an en Hiem, mee. Wou kriss de dann hautdesdaags nach eng Jackett an en Hiem fir näischt? Richteg. Schlechte Verglach, awer. Sehe ich nicht. In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Die Grünen. Wëllt awer och gär wéinsten eng Kéier an d'Ronn 2 kommen. Jo, dat wier schéin. Bleift eis dat vergonnt? Ech weess et net. Villäit och dono nach Dead Space, mee ech hat dem Robin awer elo gesot, ech géif Valorant spille kommen, dann maan ech dat och. Ech sinn och alleng hei, ech wëll dann och näischt Gruseleges spillen. Nee, dat ass e bëssen en aneren Horror. Also wier dat elo sou en Horror mat Geeschter an esou, dat ass vill méi onangenehm, fannen ech. Boah, ech fanne Dead Space zwar schon extrem belastend, ja. Dat muss ich zwar soen. Ja, awer du hues dono keng wéi soll ech soen, et ass awer dono net onangenehm, wann s d'Spill bis aus hues. Dat hunn ech zwar bei kengem, dat hunn ech zwar bei kengem Spill. Boah, same. Wann ech awer elo géif Visage, Visage spillen, mat sou Geeschter an esou, boah, riicht mech awer e bëssen onwuel heiheem. The Retros. Lyra, wat spills du da wous du dech am meeschten driwwer opreegs? Oder Grusels. Oder Grusels, jo. Vläit béides. Gruselgewusel. Oh, hei an der Käppech. Moin. Hallo. Moin. Moin. An? A selwer? So, e bësse gedeckelt vum laange Weekend do. Laange Weekend? Ja. Du schéin d'Bréck gemaach, ja? Ey, sag mal, den Kack Baseballschläger. Nee, nee. Ah, ma wéi ee Spill, äh, gëtt et da kee Spill, wou s du dech sou richteg opreegs dobäi? Ech? Nee, ech schwätzen mat mengem Chat. Ach sou. Nee, Bist du mam Handy online? Jo, well ech grad op dem aneren um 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 PC um Discord mam Tim sinn an du weess jo Valorant wann s de da raustapps da bleift alles hänken. Ah jo, richteg. Mee mir wollte just froen mengs mengs de kënns haut nach soss géinge mer nämlech ausmaachen well et leeft nämlech guer net. Wéi et leeft guer net? Nee et leeft guer näischt. Wa gutt wa guer näischt leeft grad bei iech, wann där grad näischt drop hutt. Jo dofir hoffe mer datt s du dann eventuell eppes datt s du eis carries emol eng Kéier. Wow Tina. Wow. Ech hunn näischt gesot. Ech, jo dach, ech weess net wéi laang de Mike nach spillt, mee. Nee, ech maan um 10 Auer aus, also spéitstens halwer 11 maan ech aus, well. Ah mee dann dann genéisst dir ären Owend elo zu zu drëtt. Jo, mir kréie jo nach, mir kréien nach aner. Moar oder sou. Okay, ma dann. Nee, moar. Ja, Moar zockt mer och net. Ja, ech Mee awer. dann meng ech mam Case fir Valorant. Wéi du awer? Ja, ech zocke mer. Ah nee, ech zocke mer och net. Entschëllegt, ech hat do. Haaptsaach hie kënnt muer heihinner iessen an da seet s'at, se kënnt zocken. Mech verarschen. Wat dann de Weekend oder sou, Chris? Ja. Ja, kommen bestëmmt nach hei. Wéi geet déi lénks Maus, äh, riets Maustass op denger Maus hei net anstänneg? Jo, esou wéi s du se ëmmer op den Dësch klaaks. Ech hunn se haut nach guer net op den Dësch geklaakt. Ech Ja, sinn. gëschter beim Stream. Wat, ech maan hei zou. Oh, sorry. Sérieux? Ja, ech hunn déi ganz Zäit matgekuckt. Hunn ech se op den, nee, sérieux, hunn ech se op den Dësch geklaakt? Dat hat ech guer net matkritt. Fuck, iwwert eis, Jo, eng iwwert Kéier eis, bis der iwwert Feier eis. ass. Ja. Ja, da kann ee awer. Ass erof. Dat ass dat ass ech hunn do sou. Mee ech hu meng Clips net fonnt bei mir. Wou sinn déi dann? Den Tim huet der se och nach eng Kéier per Discord geschéckt. Ja, dat hunn ech matkritt, awer. Ah fuck, ech sinn down! Ja, ech gesinn. Dat hunn ech keen Zougrëff bei mir drop. Ech fannen se bei mir am Channel net. Ah, Kéis wier gutt. fuck. Dat kann ech der leider net soen, da kann de Mike der vläicht eng Kéier méi weiderhëllefen. Ja, eise, wou ass eise Mate? Wisou mécht deen Mir hunn näischt? mir hunn gepackt. Kéis grad elo hei am Showdown, bëss bësse Konzentratioun. Wéi, Robin, wat soos du lo? Entschëlleg. Ja, na toll. Ech sinn dout. Da muss de Mike eng Kéier hëllefen, well ech weess net wou een déi fënnt an den Kanalinfoen oder sou an dengem Dingens. Ah nee, dat ass mir wunnen net zu Konz, mir haten awer eng Zäitchen zu Konz gewunnt an mir hate elo hei Bei Dingens Fall Guys, kritt. bei Fall Guys hunn ech mech och ëmmer opgereegt. Ah obwuel, nee do hunn ech, ah esou mega opgereegt hunn ech mech do net, also. Ma da wënschen ech iech awer nach schéinen Owend, da ginn ech erëm bei den Tim eriwwer, gell? Jo, Okay, gläichfalls, merci Robin. gläichfalls. Bis dann, tschüss. Ciao. Ah, du Stéck Dreck do! Oh, deen do hunn ech awer kritt. Mee Fall Guys kéint een och mol erëm. Also. Ass gratis oder? Fall Guys? Ech weess et mol net méi. Mengen net dass dat gratis war. Well ass egal, ech hunn et jo souwisou. So lo mir mussen awer oppassen lo. Ech géing lo einfach soen, komm mir gi mol einfach bei bei deen aner, ah nee deen aneren Tresor gëtt geholl, da géing ech awer bei de Cash Out goen. Wa lo keen dee geholl hätt, dann. Oh jo, mir mussen dohin, well déi, ech mengen, déi si grad umgaang mat. Oh Mann, do rabbelt et awer éier bal. Ah, ech geheien hin elo eng Rakéit nach dohin. War dat. Sou. Ja. Oh, een hunn ech. Meiner. Hues de Ca oh, du hues de Cash out. Oh, das ass fake. Oh, du mal wier méi. Ech mat eng Kéier. Nice. Dat war sauber, den hunn ech gutt kritt. Machen wir mal einen Jump Pad hin. Hier bëssen. Ah, schon awer eng schéin schéin Eck do fonnt. Ech hat einfach lo mol bësse Spaass um Sprengen. Hei zerfällt alles dat. Oh. Oh déi Sau! Hei bist du alleng hei. Hei bist du down. Oh, den hues kritt. Ech mengen déi du hu mer. Ka gutt sinn. Ja Mann, hu mer. Ja Mann, ja Mann. Saga sa. Saga ja ja. I love this part of our show. Who will get to the new vault first? It's time to see what event will try to knock our contestants off their game. Dat ass krass wéi schnell dat Spill och deelweis ass ne also. Definitiv. Nee, ey, ah. kleng Wichser ëmmer gell. Ah, fuck, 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 fuck. Oh, nee, Mann. Wéi ass dat iwwerhaapt mat op, op Twitch, wann een flucht? Keng Ahnung. A new vault in the arena. The ultimate Ah, ech sinn och net grouss genuch, dat ech mer dorëms dierf misst Problemer man. One minute warning. This one minute warning was brought to you by Isolt. Ah. Pushing into a vault. It's the mighty. So domm, so domm. Alen, ech hunn dech geretzt an du stees do näischt ze maachen. Wëlls du mech verarschen? Sinn do. Ja, merci, ech si lo down. Sérieux? Oh, do läit en. Komm dech sichen. 10 seconds left. Ech gi geckeg, ey. Kanns keng, dat kanns der net ausdenken. Alter, déi kréie lo richteg fett Suen, déi do. Jo, mir gönnen deenen dat awer net. Ja, ja, nach Kierch, ne? We're down to the last 30 seconds. Ah, nee, du. Which team will triumph? Ah, ah. Éierlech. Things look rough for the Boundless, but their remaining member could turn things around. Nee, ech wollt guer net do erop. Alter. Sinn do net erop komm wéinst dem scheiß Glue. Ja, ech och. Sou hunn den Numm och elo richteg geschriwwen. All Respekt. Guido Fresco oder Gemeinbude? Oder has du hues du vu Gemein vu Gamingbude op Alfredo Fresco gewiesselt? Hien hat der schonn op Alfredo Fresco gewiesselt, mee dunn hat e jo Alfredo Fresco och falsch geschriwwen. Da hat nach den O vergiess. Alfred, meng ech, war dann. Alles lo. Ah. Alfred. Alfred. Wéi oft kanns de den Numm falsch schreiwen? Ganz oft, ja. Ganz oft. Kontrolléiers du dat net, iers du sou Saache schreifs? Wann ech sou Saache schreiwen, wou ech weess, déi gi gespäichert an déi kann ee sou schnell net méi änneren, da kontrolléieren ech dat bestëmmt 5 Mol. Ach nö, okay. Ah, déi Fro war jo elo e bësse selbsterklärend, ne? Ja. Natierlech liest net net nach eng Kéier. Boah, Alter, das war och Fangere méi schnell wéi mäi Kapp. Okay. Äh, ja. Bei mir ass Okay. d'Zong méi schnell oft wéi mäi Kapp. Das ist alles. All right, the Setz mighty, einfach nach een drop. Dat gëtt et doch net. the socialites, and finally, the retros. Ah, lo verstinn ech dat. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. A bright day in the arena with normal visibility, a literal blaze in the sun for contestants. Uh, we've rebuilt the arena De from the Robin latest huet match. geschriwwen, bei him wier And it wier looks d'Feieren méi But oft I wéi de hope Kapp, these méi oft contestants méi bring schnell wéi just de as Kapp. much destruction. Ja. Sot ech, bei mir ass d'Zong oft méi schnell wéi de Kapp. Well ech am Fong wollt domat soen, ech schwätzen With a oft show méi of schnell might, wéi ech the mighty iwwerleeën. opening vault too. Witzeg, An ne? an ech mengen den de Mike huet iergendeppes Schmotzeges doraus gemaach. Oh ja, wéi kommen ech dann nëmmen dozou? Wéi eng Schmotzeges doraus? Ja, ech si méi brav, ech Oh verstinn mäi elo Gott. net. Trigger-happy contestants out there today. Love it. Ah sou! Oh, only one contestant left for the mighty. Ech kommen do net erop. Ech kommen awer duerch. Alter, déi sinn allen béid low. Ah, du bass manner wéi low. Ah, nein, nein! Oh, fick Hurensohn, Dreck, Arschloch! That's a blow to the retros. Team wiped. Scotty, they'll want to do a retrospective on that play. Precisely, you're on the money. The Overdogs are looking to make a name for themselves. First cash out started. KD kéint, äh, net KD, ähm, äh, äh, TTK kéint e bësse méi kleng sinn. Bëss e bësse manner. E Ja, Müh manner. E E Müh manner. Weess de, dass et wéinstens mat engem Magazin duergeet. Naja, bei mengem MG geet dat duer. Ah gutt, misst een natierlech treffen. Misst een natierlech treffen. Oh, da ballert oh, awer. Mat der Pistoul, wieso ass déi Pistoul da sou krass? Hurensöhne. Wat ass dat? Dat ass eng Pistoul. Habt eure Pistolen dabei? Ech mengen déi drëtt Ronn gëtt et och elo sou schwéier net méi. So dat net. Du weess, mir hate schonn, mir hate schonn an leschter Sekonn de Win geholl. Hei gëtt et näischt wéi keen Trick wéi méi schnell ka lafen. Oh mäi Gott, da ginn ech vun uewe geschoss. Wëlls du mech verarschen, du Aarschlecker do? Ech sinn am Haus, also am, am Buedem. Ah, dee geet mär op de Sack mat senger Pistoul, éierlech. Ja, dat ass dat allermannst, de Knufensa. Sou ass si sou. Ja, dat hit halt einfach, also dat trëfft och alt einfach nëmme déi Ja, jonke awer Gott, wéi gell. schnell déi och einfach ass. Ech fannen, déi muss och genervt ginn. Dat ka jo net sinn, dat sou vill Leit mat där bekacktener Pistoul ronderëm lafen. Laf da selwer mat der Pistoul ronderëm. Äh, jo. Mich awer de Charakter wiesse kënnen, dat ass jo hei net méiglech. Tschö. Hei, hu mer et elo hei. So, dat Gebai hei, dat ass awer iergendwéi, gesäit awer net méi aus wéi vu gëscht. Ah, déi lutschen awer. Wéi laang has du iwwerhaapt gëschter gestreamt? Wéi, du waars dach derbäi? Jo, mee ech will, jo, et war net laang, et war net mol eng Stonn, mee ech weess net, wéi laang war et insgesamt, weess de? Ach, et war iwwer eng Stonn. Ach, jo, okay. Ah, eise Kolleg leeft mam Hummer ronderëm. Kolleg Amboss. Hong jo de Kolleg Hummer dann. Oh, a new vault! This is going to get very interesting very fast. A knock at the door of Vault 3 from the mighty. Was machen Sachen? Ja, belief mech erëm, wéi wier et? Nee, okay, dann net. Das ist okay. Nein! Oh Mann, dee nervt mech mat senger Pistoul. Oh Gott. Das ist wirklich kratzenvoll. Wierklech wéi op eng gliddeg Spitznol trëppelen. Ah fuck, ech si erofgefall. Der kämpft nach do ne? Ja, me. Ah. Wo wird denn da geschossen? Überall. Gutt, dass hatt net méi hei an der Kummer läit. Deen trëffs de och einfach net, dat Stéck Nee. Dreck. Well en sech beweegt wéi en Aarschlach. Vill Loft, da kënnt nëmme Schäiss eraus. Ah, mir sinn och grad net gutt hei grad, ne? Ah, that was You so don't well say. played. I am not sure this match needs even more excitement, but here Ah, we dat ass go. eis Chance. A new event is about to Wat start. geheit de mech dann? Oder en huet dech geheit, mengen ech. Ja, en huet dech geheit. Our contestants are about to face a barrage of meteors, but it's a chance for them to prove that those are just rocks and that they are the stars. Okay, krass. Schonn ginn ech erëm hei. Baller. Baller. Ah, ech hunn de Kolleg kritt. Vu wou? For sure, Scotty. I guess the contestants decided to bring their A game. Looks like a team wipeout for the socialites. That's not how you should RSVP to a party, Scotty. Oh, for sure. The mighty are in pole position. The mighty made an awesome steal there. They just upped the ante. The mighty completed a cash out. Oh, nein! Betäubt! Betäubt! Money may not grow on trees, but a Dat ass new da vault betäubt! just Was fir betäubt? The socialites are re-entering the arena. This'll burn. Holy macaroni! Nein, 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 nein! Oh fuck, man, nee, nee, nee. Oh, déi, déi gehéieren nach net zu, ne, zu neen. Oh, dat ass gutt, dat kéint, dat ass Eisen, dat ass Eisen. Ooh, that's a bingo. Dat war awer och Chance, dat déi net beienee gehéieren. Ja. Just appeared. Let's see who grabs that cash. Oh Mann, kuck de Cash-Out, dee mir kréien. Nee, Moment, wieso ass de Cash-Out, wieso ass dee rout? Ech weess et net, dat ass eng gutt Fro. Bon, ech man mech, ech ginn nach Fläsche steriliséieren. Tschüss. War dat? Ja, naja. Wat? Näischt, näischt, näischt. Okay. Wat, wat geet do ab bei dem Cash-Out? Ech weess et net. Also hien ass, hien ass do. Oder bass du do? Ach sou, nee, dat ass fir den Tresor hinzedoen. Ja, dat ass einfach nëmmen e Bug, mengen ech. Fantastic steal by the Overdogs. Uh, wann déi hire Cash-Out kréien, da si si mir weg. Oh, mir sinn an 4 Sekonne fäerdeg mat der Ronn. Nee, se ass eng, eng Minutt Verlängerung. So, lo muss ech op B lafen. Dat do packe mer net méi. Alen! Okay, scheisse, ech kommen. Ah, fuck. Oh, du war noch I wonder what else they can get away with. Nee! Jo! It's all over, folks. That's a wrap. There can only be one winner, June. Congratulations to the mighty on a sturdy performance. Wow, wéi vill Luck kanns du dann hunn? The Retro, the Retro, sorry. Ich mir. Domat si mer an de Finals. Ja, wa mer dat lo packen. Da gi mer heem. Sinn du heem? Also. Wat ass da sou däischter do dobaussen? Ah, dat geet awer. Dat ass dach schéin. Domat sinn ech zefridden. Mat där, mat där Ronn hei sinn ech zefridden. Jo. Och wa mer déi elo net gewonnen hätten, wier ech awer zefridde gewiescht. Wier ok gewiescht. Turnier Finalrunde. Ah, dat do gëtt awer bestëmmt e gudde Ranking-Modus, wann dee bis do ass. Jo. Ech huelen un, da méchs den Turnéier als Ranking. Also. Jo, sou ass dat och. Äh, du hues Pyro, da kann ech am Fong. Äh, na, ech hunn d'Blendgranat. Pyro ass schon ziemlech geil. Ja, mir brauchen awer keng Zwee. Nein, net zwingend. It's time for the final round of this tournament. This means a slight change to the rules. The first team to reach 20,000 will be our winners. You ready, Ech muss Scotty? ganz ganz schnell op eng Noriicht äntwerten. I've been doing most of the commentating all tournament. Uewen, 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 uewen. Ja, ech kommen. Ja, ech kommen net, well ech do mech net opmachen. Du domme Wichser. Du dommen Aarsch, du! And with that encounter, we've got our first elimination. It's go time. Ah, verschidde Géigestänn, Mauere si awer net futti geschoss. The Retros are in Oh, ma danger du of dommen. not withstanding the test of time. Only one contestant left. A mighty quick burst of action from the mighty. They've started our first cash out. Oh, deen ass och nëmme wäisst Brout, ech hu keng Ahnung. De Moin! Dann wie schenken ich awer dann nach an äh, Ding. Ah, mal kucken wéi spéit et gëtt. So. Vielleicht bauen ich och bëssen mit menger Stad weiter. Ich géif schon gär Dead Space nach spillen, wann Zäit nach do ass. Scusi. Oh, ech hu mech selwer gebannt. Ey Gott. Ah, gut. Wat Ah, erwaarden ech fuck, nach? Wir fuck, sinn fuck, an der fuck, fuck. Finale, also. Gëft, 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 Gëft. Hannert der, hannert der, hannert der. Last member of the Retros will Ah, die sind da iwwerall. Ja. A team wipe mishap for the Retros. Ah, den Ar Ar Arzer, Archer oder wéi och ëmmer. Op de Sak. Dat ass deen eenzegen, dee bei hinnen eppes rappt, hä? Ja, dat do ass hir. Carried einfach dat ganzt Team. The Retros are re-engaging. Ah, dat misst lo schon. Hopsi, ech hu mech bal selwer an d'Loft gesprengt. I sure can, June. Every choice our contestants make now just adds to the drama. Pass op, do kommen der bei dech. Also, du bass nach net do. Ma jo, sécher. The mighty are busy getting Vault 2 open. Alter, ey, schéisst op deen een, ass deen anere schonn hannert der. Ja, do ass eng verluere Ronn. The mighty have kicked off a cash out. Time to bounce. Oh, ma jo, sécher. Archer geet mir esou op de Sack, Mann. Ja, ja, awer fair. Oh, ma, da nerven alleguer. Gutt, du gees mech awer och do retzen, ouni an der Deckung ze leien. Da häss mech och kéinte mathuelen. Ja, ech hat och lo net méi dru geduecht erëm. Virdrun nach driwwer geschwat. Ja, hie mécht richteg. Dat sinn ech. Dat bass du. Ah, een ass schonn erëm tüt. Oh, oh ja, ah, wat en Aim, gell, wat en Aim! Den lutscht dach. Ah, wéi déi sech och beweegen, wéi sou, wéi sou Kazen op Crack, ech weess et net. Jump pad ready. Komm schon drop. Ah, dat ass och eng scheiss Plaz fir do erop ze kommen, gell. Mann, ech weess net wéi ech do eropkommen. Ja, ass souwisou elo geha. Dat hunn se gewonn. Ah, hei Jump Pad. Time's up and the curtain falls on this match. Das war's. It's lights out in the arena just as the spotlight. Ah, mee dann hues de Wichser wéi den Archer dran, deen deen huet déi einfach gecarried, dat ass. Ja, da machst nix. Ja, Mensch. Ah, Kampfjacke, déi hunn ech och elo. So. So, aus dem Menü eraus, richteg. Do man eng man. Ja, komm, mir man eng. Eine letzte. Ah, ech wëll och net mam Granatewerfer spillen. Komm ech kéint awer d'Louis Gun huelen. Kucke mol wat déi mécht, wat déi kann. Ha, wat déi Oh kann. Mann, oh Mann, oh Mann. Onangenehm. Ja, e bëssen. Ah, kriss nach C4 kriss nach. Ja, mee, ja, zustimmen, ja, okay, cool. Was ass dann hei mat deenen Op Bildschirmopnahmen? So, muss nach eng Kéier. Ja, mhm. ah, nach, nach eng Kéier Turnéier, okay. Jo, schonns de coolste Modus, nee? Jo, jo, dee spannendsten op alle Fall. And they are off! Our contestants are going to be walking on sunshine this round. A bright day and good visibility in the arena. The arena looks like it's fresh off the showroom floor. All ready for our contestants to take a test drive. The shock and awe strike. They're unlocking Vault 2. Eent? Ok, eent. Ech hat gemengt, e géif bei zwee goen. Ok. Ech hat dach den eent markéiert. The action is sure to ramp up now. It's a test of nerves. Oh jo! Looks like a team wipeout for the Jet Setters. They start for sure. You're absolutely right, June. Hallo? Oh. Oh, putain, Mann. What the fuck, wéi séier war ech dann do down? Willst du mech verarschen? Mensch, da kann ech richtig schwer eng Dier wenn verlafen an du eng net. Ok, eise Mate ass staark. Tot. Ah, dat ass den Drecksflammenwerfer. Wat ass dat do? Wéi gi sou ginn et hei sou Waffe wéi Flammenwerfer? The mighty just swipe the cash out. Respawn alert! The Boundless are back in action. Nach een! Nope. Oh, wierklech? Ah, duerch d'Gëft, deet mer leed, dat war mäi Gëft. Ja, mee dann huel mech dach do wech! Eisen Teammate huet mol de Cash-Out erëm geholl. Here's some protection. Here's a barricade. Ah, Schulterbahn. Den een hunn ech kritt. Ja, den aneren huet dech kritt. The mighty are shaking things up with a steal. LOL! Mat de Minnen. Dat ass nëmme duergaangen. Dat do war net schlecht. Dat do war net schlecht. Ah, ech hunn nach kee, kee, kee Frag gemaach. Ech hunn der 4. Wou krass denn do? Oh, so. D'Frags sinn hei och esou egal, gell? Dat ass wierklech esou egal. Ja. Ah, net ganz egal, awer du mëss halt vill Schon ouni. zimmlech. There's a new vault to Schon fight for zimmlech. in the arena. The shock and awe are looking to see what's inside Vault 4. Ja, well ech hunn ech sinn eng Ronn weider bruecht ouni Mighty Frag. have returned to the arena. Also, de Moment. Der ist dout. Oh, die Drecksflammenwerfer, ey. Awer zwee Kills gemaach. The second half of this match is underway. I bet there's a highlight reel play on the horizon, June. Sa ferm äh, Struggle. Alter. De krassen. Dat sinn ech. Ah, dat bass du. De Spider-Man hei. Du Sau. Oh, aber nach hei mat mengem Geschütz, ich kritt 7 Frags bis elo. Okay. Get moving. Keep up. Äh. This'll burn. Eise Mate huet en Déngen, en äh, hei. Ein Äh, oder safe. safe. Oh, okay, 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 okay. Gonna cash out. Husi. soon. Keep pace. I'm on my way. Mein Geschütz ist schon ein bisschen Damage. Shit, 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 shit. Oh, jetzt aber mich sicher kommen. Boah, was hat er da für ein Aim, bitte? An Mat enger awkward MP moment op for déi the mighty. Distanz. Team Hä? wiped. And with that, Schon da die they've gone Cheater. from will to may Ass to der mir am might. Streamlabs And that's a hänke grammar bliwwen? joke, Wëlls du mech Scotty. verarschen, Absolutely Mann? couldn't agree more. Äh, keng Ahnung, wat dat do ass. Awer de Stream leeft weider, komescherweis. Ass jo Tatsaach. The mighty are Do back si in play. gläich erëm do. Kann ech mäi Geschütz eng Kéier setzen? No matter who is in the lead, our Oh, shit. sponsors are always watching. So our Hat's contestants will gerabbelt. want to dazzle us with plays here. Absolutely. This is definitely sponsorship material. Nee, da gëtt se geschützt vu mengem eegene vu mengem Might have to hand in their passports. eegenen Déngens. They're in danger of being eliminated from Oh, the du tournament. raums jo richteg op mat dengem äh, mat denger MP. Ah, nee. Du ass eng AK. Ah, I love Was fir eng MP? Nee, ech hat keng MP. Only one member of the Boundless is still standing. They'll need to Nee, proceed with AK. caution. Okay. Oh, der bitte freckt. Oh ja, bitte, bitte kill der géigesäiteg. About to launch an event. Our contestants better buckle up. Ah, nee. The Jet Setters denied a cash out. Great steal. But will there be Oh, so! The shock and awe have a cash out in the works. Ah, mir sinn nach net fäerdeg. Mir sinn nach net fäerdeg, Leit. Looks like we're headed for overtime in this match. The arena is about to become even more perilous as we're cranking up the Eisen. damage and pushing our contestants to the edge. Ech wär eng Brandbomm dri geheit. Hei sinn der vill, déi Brandbomme geheit hunn. Ech weess net, wat fir eng vu mir ass. A team wipe mishap for the mighty. They've been outfoxed and outflexed. Yo! So, déi do gi mer Boundless se have awer taken huelen. the lead for now. Guer näischt kréit déi do. Goar nix gibt's hier. An early Goar nix. predictor of chaos in the arena as we have a new vault. Gott sei Dank kann een hei keng Kla Sue klauen, déi ee schonn huet. Dacht ech stierwe, verléiers de Sue. Aktiv Megaschaden. Okay. The mighty are back in action. Megaschaden. Jump pad ready. The boundless are opening the vaults. Great move there by the Jet Setters, stealing their cash. Okay, Megaschaden ass awer och Megaschaden. Alter. Ei, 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 oh, killt se, killt se, yes, Mann, huel de Safe, huel de Safe! Ech hätt dech sollten huelen. Nee, huel de Safe an dono hëls de mech. The Boundless have snagged a cash out in progress. Big Eisen rewards for Teammate geet risky deen anere moves. Safe nach fortbréngen. Reinforcing the area. Oh Mann, oh Gott! Pass op, deen ass hannert der Mauer. Oh Gott. Dat geet net duer, dat geet net duer, dat ass eisen! 53k, Mann! Oh Mann, ey! An ech mengen, ech hat 10 oder 11 Frags. Ech hat der 5. Oh, do ass een, deen ass alleng. Jet Setters, ah, den Aarmen. Naja, Pech. K ass schon das schon was. Bei mir freest d'Bild. Also et leeft nach alles ne de Stream leeft, den Discord leeft hei, awer d'Bild ass einfach gefreest. Ich weess net wat dat ass. Dat ass zënter deem leschten Map zënter deem leschten Update. Ech hunn zwar grad kee Problem, also jo hunn ech um Chance. Jo mee du has dat dach och schonn, dass d'Bild gefreezed war. Jo, jo op alle Fall. Egal wéi elo déi nächst Ronn ausgeet, dat do war schonn, dat do war eng aarschgäil Ronn. Jo. Kann ee sou soen. Äh, schon mal. Nee, d'AK ass awer net, net sou schlecht. Nee, ass och net. Aber Here we go! The shock and awe, the tough shells, the live wires, and finally, the boundless. The arena is loaded. The boundless. I hope our contestants aren't scared of the dark, as it's nighttime in the arena with reduced visibility. Boo! A quackatastrophe in the arena. Looks like one of our mascots has decided to start the destruction a bit early this round. Oh Mann, dat ass net duergaang fir do eranzekommen. Hunn ech erëm de Problem, dat ech net weess, wéi ech erakommen. Mir si scho rëm an Monaco. Bei dem. Wéi huet de Robin dee genannt? Monaco? Monaco, ja. Ah, ma féck Dech, sech erëm mat sengem Klappschwert. The shock and awe are trying to knock some chaos loose. First cash out started. Hop on up. I'm coming. Sprint to cash out B. Gather up. The Boundless have kicked off a cash out. Team wipe calamity for the tough shells. Tough beans for them. You're absolutely right, June. Goo grenade out. Throwing goo grenade. Kommen. Hallo. The tough shells have recovered and respawned. Ähm. Kënne mir hir Läichen och droen, also hir Statuen? Dat weess ech net. Dat wier gäil, kanns de einfach mathuelen. Du respawns net. Boah, dat muss der zwar nach e bësse packen, dat do. The shock and awe will need to try again. Team wiped. Danger, danger. The tough shells are currently at risk of being eliminated. The cash out station has been robbed by the live wires. Nach ee Viséier hei drop an da wier d'MG ganz cool. What a way to open the match. The live wires land the first cash out. Holy fuck, man. Net wierklech vun engem opgehal hei. The shock and awe are re-engaging. Ja, dat ass egal, lo ka mer och stierwen. Ka-ching! That's the sound of the Boundless making off with a completed cash out. Vault 4, go! And just like that, a new vault. Alter, wéi kleng déi kleng Charaktere sinn, dat ass jo The shock and awe need to süß. proceed cautiously. Geil, ich lieb die AK. Ich war am Ufank net sou begeeschtert vun der AK, jetzt lieb ich. Vault 3 is being opened by the tough shells. Och Mann. Parkour! Parkour! Ei, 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 ei. Nein! Halftime. The tension is rising by the minute. Ouch! The live wire suffered a wipeout. Hallo. Wieso kann ech den Déngen net benotzen? Och Mann. The shock and awe are initiating a cash Bei wee lafe mer grad? Ech weess et nach net. The live wires have recharged and respawned. Advance now! Throwing a pyro grenade. Ja, entdeckt ass okay. The remaining contestant on the Schon tough safe. shelf needs to show some of that toughness now. Okay. Ech renne bei déi. Going for cash out Okay. B. Huddle up! okay. Hei ass een. Uh, ei, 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 ei. Als Hëllef. Ja. Kommen. Safe ass gleich fort. Ah, Du ass ja, ze spéit. ey. Ja. Ach Mann, ich war gut. Alas, the live wires have been wiped out. Scotty, it looks like they got their wires crossed. Shit, shit, shit. The tough shells have kicked off a cash out. Ei, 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 dat do Players gëtt are back in zellen. the arena, folks.